Hayırdır Abdurrahman kardeş? Keyifli kardeş. Kaybedecek vakit yok. Derhal obaya. Ertuğrul Bey'e gidesin. Halebe Sultan'la Sukurtekin. Hayatları tehlikede. Ne? Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Esirgiyen ve bağışlayan Yüce Allah'ın 99 adıyla. Beylerim, zor günler yaşadık. Düşmanın nefesini ensemizde hissettik. Ertuğrul Bey'in sayesinde kurulan tuzakları atlattık şükür. Şimdi de Hayme Ana'nın isteğiyle bir araya geldik. Ertuğrul Bey'i de toyda aramızda görmek istedim. Geldi sağ olsun. Eyvallah Korkut Bey'im. Buyur Hayme Ana. Dodurga'nın ve Kayı'nın kıymetli beyleri. Yaşadığımız baskın felaketinden sonra her iki obanın alplerini tek bir baş alpin emrine verdik. Bilmenizi isterim ki bugün de kararımızın sonuna kadar arkasındayız. Arkasındasınız da o halde ne istersiniz? Ertuğrul Bey'in vazifelerinin alındığı toydan bugüne değin söylediklerinin bir bir çıktığına şahit olduk. Aksini iddia edebilecek var mı? Doğru çıkmıştır. Ertuğrul Bey'imizin söylediği her söz doğru çıktı. Şimdi de pişman mı olduk dersiniz? Yok. Ertuğrul Bey olsaydı bunların hiçbiri olmazdı deriz. Düşman azgın. Vaziyetin vahameti ortada. Biz günah keçisi aramıyoruz. Bir daha canımız yanmasın diye tedbir almak isteriz. Baş alpliğimi elimden almak istersiniz öyle mi? Baş alplik vazifesinin yeniden bize verilmesini talep ederiz. Elinize geçen fırsatı kullanıp güç toplamak istersiniz. Güç, kudret ne demek bilir misin Tuğtekin? Öfkene ve sinirine hakim olarak istikamet üzere olmaktır. Şimdi Tuğtekin Bey'in görevi alpleri bir ve diri tutmaktı. Lakin sen görevinde zaafa düştün. Noyan da bunu kullanıp bizi kardeş kanı dökmenin eşiğine getirdi. Niyetini ortaya koydun sonunda Ertuğrul. Şimdi de bu fırsatı kullanmak istersin. O çolak elinde mi geçeceksin alplerin başına?